Bilang lumalay. Aroy si Azman. Aroy si Azman. Ay, buli, buli, lanay na. Matapling ku ini. Azman. Begini ah, ingat, ingat kau punya janji yang di rumah itu ah. Kalau kau banyak janji, bagi-bagi kita itu. Tiada, tiada, Azman. Kurang, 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 Azman, saya punya duit bikin beli Rexona. Set. Ano? Ih! Tumag, tumag, tumag! Balik sa mga bulig yan. Buli-buli na yan. Yan, yan, yan. May pangantin baru. Oh, palaway aku na. Angkata in badju' mu. Angkata. In pisak niyan, timahan kaymu. Laung na isab, gumanti na isab aku. Okay. Biya' isab, gumanti na isab aku, bang aku. Tupun da na in pangantin baru. Di' kaw kunu' tupun pasal kumba in ilung mu. Iban naglabi in ipun mu. Okay, jadi bihaun kimita' kita na maggoyang Inul kan Asman. Balik-balik ku. Okay! Balik-balik sa ku itu lo aku. Kumain lu. Aku na sinidjak yung kaku sintuan na. Pinagmulkaan itu. Pinagmulkaan, he. Tutuhan. Bukun takdil kaymu sin Tuhan, bukun takdil. Sa' bukun marayaw in kaadtun sin ama' mu. Pagka in ama' mu, in ama' mu nakadtun kaymu, biya' ini laung niya nagigipit. Kilala ku man sa Macau. Malat sudah. Kala ku tinamaw sa maku. Biyasa itu kumailung aku. Biyasa itu maglabi ipun aku. Biyasa itu apengas-pengas di siring kapala ku. Tapi bagus pa ini mana ti aku na. Betul, Songga. Okay, jadi kami kimita' kitaniyu kan Asman maggoyang Inul. Tumug-tumug ini, Isa. Kau tengoklah. Kau tengoklah, tiada juga hinang mu, pulang aku. Sana na kau. Allah. Kalau macam begitu, kenapa? Hendak ku kasihan sama anak aku di rumah itu. Anak Ero. Jangan macam kau supit aku na. Oh. Tidak, tidak sa itu siya man panday, siya kasi tau kamu. Tidak sa itu panday. Ah, sa panday kaw? Uy, aku yang dapat number 1 di Pilipina itu, pinyam aku bangku' mu ba? Matapling na in bata' ini. Sini ba bangku' mu? Itu dia punya itu. Goyang Inul. Ah, aku punya ini goyang timul habagat. Habagat. Timul habagat yang maghangin dia punya kepet itu. Oke, tengok ku na, tengok ku na. Nanti kau, ah. Aku baca dulu SMS. Oke, tiada, like only. Cari lungag kulu. Oke. Oke, bisik. Tengok ku na kalau kau pandai. Ada SMS, bisa SMS. SMS ba? Yang aku cipta itu. Adi, tutup mulut mu itu. Masuk lalat. Masuk lalat. Hindi siya. Si Babu, sabi itu katawa, jatuh gigimu itu. Nah, kalau jatuh gigimu, jangan aku hanggaw, Babu. Ada juga gigi. Goodbye. Ini bukan janganlah kau bayar, kau kiskis sendiri. Kalau kau kiskis sendiri, na free of charge. Siapa yang mau gigimu kuning itu? Oi, biar sa itu kuning boleh kau sanda, macam sa ini emas. Oke, yan na. Let's go again! Ya, angkat tangan semua! Angkat tangan semua! Semua sekali! Semua sekali! Semua, semua sekali! Sekali lagi, semua! Okay, naubus na. Grabe, may tagpo ito na. Orang goyang timul. Kacau ko ini. Mana? Habis sudah ka? Habis sudah. Pas aku pandai. Ay, na, lang tadi aku nyanyi yang macam Sejman punya itu. Kau tengok, tapi aku biar tiada music. Nagtutunton. Awn itum, awn gaduk, awn alon. Alon pantalon. Ah, timurong, timurong. Ah. Mga paminat, tinibisyo kita. Pandai kaw, pandai kaw na. Tidak ba aku pandai? Ada lagi, kau tengok. Apa siya? Ada lagi, kau tengok, kau dengar. Coba. Aha, aha, aha. Awiwa, wiwa, go! One more. Wiwa, wiwa, rock and want you, baby. Ah, tidak kau pandai. Kau tengok. Siku to the right and siku to the left. Sipa to the right and sipa to the left. Come on, di' ku maun biyugbug, subay tiyula' kabug, biya' ka kumatambuk, alaun tiyan kalug. Tidak. Pandai kaw, pandai kaw na. Tidak, sa' aku itu pandai. Apa? Okay, bisik. Ah, English biya' bay, kalu-kalu mapakay. Tubig is a water, sapa is a river. Everyone say letter, I love you forever. Okay. Tengok pala aku. Uy, mag-contest ba ini na bilang na? Bilang na. Masjid kami suruh. Okay, please, please. Mister Loba Loba. Ha? Mister Loba Loba. Mister Bombastic, bakas aku nagpiknik, madtu pa hula' US, awn ha lawm plastic, pagbuka ku, unu? Igit. Panday kaw, panday kaw. Kalau itu saja, kalah sa kaw itu, ah. Coba kamu. Si Najib. Panday kaw. Kalau begitu pula, aku lagi, aku yang menang, sebab aku lagi best. Ada lagi kalau tiada sound-soundnya, bing, tum, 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 tum. Kau, aku yang menang, sebab aku yang main disco. Kau tengok, ah. Oke. Kau punya Mister Bombastic kan? Apa kau punya? Nanti kau, ah. Si mati dulu telepon. Anu itu yang pelan-pelan, ah. Oke. Tuk, tuk, tas. Ah, yang begitu. Tuk, tuk, tas. Ah, begitu. Si kuat ba siya? Kalau begitu siya bunyi dia, macam sab kita ini orang bisu. Sedang pun orang bisu dapat tanggal juga. Oke, coba aku nak music. Hah? Mister Loba Loba. Hey! Mister Loba Loba. Hey! Mister Bombastic, telepon plastic, what's the matter, kapat sa balloon? What's the balloon? Oh. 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 Mailong. Oh. Di' kaw panday. Oh. Oh. Okay. Music. Ikaw na in sumping. Timutubung ha pangatayan. Ha pangatayan. Way na dugaing. Wayruun na dugaing kumailung. Kalasahan. Tunggal mata kandama. Break it down. Break it down, mixing song linglong. Aku tidak tahu apa itu artinya. Bahasa unu atu? Tidak tahu. Apa itu? Nah, sekarang tidak sudah kita berkontes, tapi kita sudah yang menyanyi. Music, please. Yeah, baby. Yeah, baby. Sudah. Tala sudah kau itu. Tukang organ ini. Kamera, cek kamera. Selamat pagi dan selamat malam. Oke, apa itu berita kah? Saya Aslan bin Zaidi ingin mengkongsikan bicara bahwa Pasar Inanam telah melanda banjir kilat dan 1.000 ekor basung terhanyut ke dalam laut dan tiga orang, dan tiga orang penjual ikan telah maut. Sekian daripada saya, Aslan bin Zaidi. Kembali selepas ini. ku, aputing ku, aputing ku, aputing ku, makaniyu, aputing ku, aputing ku. Kita' na kamu kunu' ba sin balak ku, alus-alus sin paku. Tuntun biya' sin aku, babalak ku in paku. Iban na sin tiyan ku. Mon, eh, Pokemon. Pokemon, eh, Pokemon. Pokemon, sa paligid ng bahay. Pag kayo'y maghiwalay ay magpawugit, bye, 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 Tanjung Mari. Uy, mga babae, sambahan niyo kami, kami niyo sambahan. Pokemon, Everyone celebrate, I love you forever. Hinaputan na single, usug-usug mapapel. Nabatuk pa kay usug-usug pa style. Oh, babu, oh, babu, dungug ko, kikita ko. Minsan kimikilong ko, minsan maglabi ipun ko, minsan pakasal sa ikot ko. Sa, oh, babu, marayaw kunu' ini. Oh, babu, pangadat ko. Muka-muka bujangan ayaw niyu kaagaran, pangan bahilan, asal usug putingan, sa taykuran, bukun biya' iman, malagu' in pagbaran, usug-usug mahansam, biya' sa arukan. Kami aku biya' sa arukan, biya' sa arukan, biya' sa arukan, bukun kunu' siya balaw in baran. Kenapa may tapling aku itu? Kenapa kau tidak kena tapling kalau Kenapa kau tidak tahu? Pila papa. Apa itu pila papa? Barapa bapa, barapa bapa. Balas. Oh, pandai sudah kau balas kau punya bos. Tidak, tidak, saya, tidak, saya itu bos boleh. Sebab poin saya itu. Sedangkan si Pacquiao, kalau kena tumbuk, mau balas juga saya itu. Oke, tebak-tebak ini bisa peminat. Assalamualaikum kaniyu. Aku na po si Fernando po. Usug taga po. In bagay niya hi Fernando. Dayn ha sini, aku na ini hi Fernando po. Bang mangin tau di' magpamugpu'. Aku na po. Aku na po si Fernando po, hindi sundalo sa patay si Kinila. Ikaw na po, si Fernando po. Tau po. Di' magpamaupu'. Lumu'. Lumu'. Inang iyan. Basahan sa pulo siya. Pagkita' in mata, di' akan lawan. Palabay ko aku. Na, telepon na, tengok tu si mama. Telepon. Telepon mungkin si mama, sa itu mana. Bos, mana ku lantak telepon saya? Oh. Jangan pesap kau. Uy. Okay na. Sini kita bicara, siapa itu? Bukun da pulis. Hello. Uy. Waalaikumsalam, Ina. Oh, Ina. Ha? Kasi cakap aku dengan mama. Tunggu, baka aku cakap. Waalaikumsalam, Ina. Si cakap aku dengan mama, na. Yari kami na nag-organ na. Si cakap aku dengan mama, na. Tunggu. Orang cakap dengan mama. Ay, na. Bichara kunu' kaymu, yalla ini, janggut niya aku, piyagmulkaan ini. Dapat na may isa. Tahan kawan, na, na, na. Na. Yallan, yallan, ina, yallan. Tagad ku. Piyagmulkaan ini. Tagad ku. Isumbung ku na, ina. Tagad ku. Hello. Assalamualaikum, Ma. Oh, Ma. I love you too. Iya ba, macam aku, macam aku, macam. Ha? Ada aku, Ma, di dalam kinarut ini. Di kinarut? Bukan, Ma, kau cek itu, Ma, yang bisu dalam karut. Iya, Ma, iya. Pulang aku, Ma, pulang aku. Jangan macam ku pulang, tiada sudah kawanku. Pulang sudah, Ma, inda sudah, Ma, aku tahan, Ma, di sini. Abis sudah, Ma, inda sudah, Ma, aku tahan, Ma. Si anu itu, si abang man itu. Balik-balik, Ma, di tapling sadja aku, Ma. Dapat itu kan, Ma, kalau di rumah kan, Ma, kalau anak dia itu berak, aku lagi, Ma, yang pupu. Dapat itu, Ma, kalau aku tidak pupu, ditapling lagi aku. Inda sudah, Ma, aku tahan, Ma. Dulu saya punya antil, Ma, satu baldi, sekarang satu drum sudah. Iya, Ma, latak sudah, Ma, abis sudah, Ma. Tawas di Sabah ini. Bikin sumbat sadja. Iya, Ma, iya, Ma, Ma. Okay na, Ma. I love you too. Ha? Ah, kau lagi kunu'. Apa manga cakap sama kau? Jangan kau bising, ha? Tutup kepalamu. Apa itu? Apa bilang mama? Bilang mama, pinagmulkaan ka. Hello na. Uy. Sini kita. Wait, yan lang ikaw kakadela ni putingan na. Ini na. Ah, cari na kulit. Anda Tuhan. Ah, mayta' na. Magpalana sa kau sin. Mayta' ka na, magintaw aku sin. Ah, na siya. Kalau siya begitu, siya si mama itu, main bilang I love you, main I love you, love you sama saya, bankrupt siya kita. Itulah ini. Minsan lagi. Minsan aku ini na, inasawa ku yadtu Saudi naghinang. Pero na sini ka para aku, unu na 7,000 pera ku kaymu kahapun. Minsan aku nagpalasa aku ini Saudi, na asawa ku kahapun, nagpala aku 10,000. Ikaw magtangis kunu'. Ikaw magtangis. Amba, ikaw magtangis. Ma, minsan sa kaun, mangin pangaddat mu yan. Minsan na ku yan, di' mangaddat kaku'. Masi na, malasa kaymu, ama. Minsan na kaw. Bukun sa aku tu timangis ka na unu. Tagad na aku. Inday bang kan marug tulit tuaran sin kuwan aguwa siya, aguwa sin wan biyat tu. Kita in mayat ku yat kan. In mayat mu bang kaw narugtul na, luraun tapaku. Sari na. Baytay mani, baytay mawa. Dakap maghinang na in papa niya. Oo. Layu-layu ku. Oh, ciuman aku, ciuman aku. Sari na tayta, sari na, sari na, sari na aku taytanus. Mayta' kaw. Bukun sa katangisan ku ina. Bukun katangisan ku hisiyu-siyu. Mayta'. In katangisan ku mabaw ini lukmu. Na, okay na ina. Okay na ina. Waalaikumsalam, Boss Imud. Hello. Narang biji ba siya? Ha? Ha? Takkan duwa. Takkan, apa? Takkan satu. Ha? Apa? Ha? Ha? Apa itu? Sabar, sabar, sabar. Hisiyu man nagkulit isab? Aku ba? Alamak. Ampun! Kan siya telepon ini. Ay! Ampun! Patay ang telepon yan. Ampun, itu yan. Unu yan? Kenapa kau bawa telepon ku 500,000 itu? Nanti aku bayar ba? Ampun! Kira, kira, ampun, ampun, aku bom na kau itu. Jangan baca barang. Ambil mu. Aray! Aray! Inna lillahi wa inna taruk tulay bahu itu. Sakit, sakit, betul dah. Biarpun tidak sakit-sakit, ambil mu ini. Allah. Ana, kau man betul-betul. Sakit sa itu. Tidak lah. Ampun lah, bandal aku. Tiada ampun-ampun, aku kasi mati kau ini malam. Panyamut na kaw. Panyamut kaw. Inna lillahi wa inna passport Philippines. Sudah, sudah, Mama. Panyamut ba kaw? Panyamut kaw, bang man busung na saka. Ampun. Okay, okay, okay na. Okay, sudah lah, mati aku, mati aku. Sudah lah, mati sudah aku. Mati sudah. Kenapa mati? Pandai bacarita lagi, bodoh. Tidak. Last, mati lagi itu. Ambil mu pagmamahal. Jangan, Ma. Sudah lah, ya. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، لكم دينكم ولي دين. Order fire! Mister, mister! Tidak mati, tidak mati. Tidak mati, ya. Pandai. Oh, tidak mati. Tembak kunu' satu kali, tembak. Ini tembak mati. Gagal. Hendak ku mati. Jangan balansang sa itu. Nanti, nanti, nanti orang si Paris orang nanti, nanti kena anu sambuli saytan kan. Oh. La ilaha illallah. Okay, jadi manga taymanghud. Mayta' kan nakapanyamut na in lahi, anna. Kaya na bukun tu na, matay na ba? Aduh, naglakat na ba eh? Okay, jadi manga taymanghud. Okay na ba? Hoy, tagad kaw, tagad kaw. Jangan kau bilang taymanghud. Taymanghud mu itu aku saja dong, siapa yang itu? Tiada siya itu kau punya taymanghud di sini. Pandai lah kunu' kau malu, kacau sudah sa kau itu. Ha? Aku punya taymanghud angkat. Ah, angkat. Bukan kau itu, kau itu taymanghud bangkat. Janganlah kau letak dia. Tidak, tidak, aku itu tangan na. Pulanglah aku kalau begitu na. Nah, tiada gajimu, pulang kau. Biarlah tiada gaji, bah. Betul. Iya. Ay, hindi aku menyesal. Menyesal. Manga budak-budak ini. Situ lang kunu' kamu di bawah parit itu. Tidak betul pandai dengar manga budak ini. Oi. Waktu terasa semakin berlalu, tinggalkan keluargaku. Lalaway unu niyu ba ini? Nay, lalawa! Aduh! Kain na sa kimaun siyang la. Aruy, mayta' na kaw di' diri kun panakayan. Bangun na kaw piyagmukaan. Na. Na, na. Na. Tunggu, tunggu kau di rumah sakit sa itu. Pangantin. Pangantin na. Pangantin sa itu. Na, parang pangantin di pipi itu. Bukan sa itu budak-budak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih, Pon. Aku ba ini si Pon. Bagini ba dulu, waktu ku hidup, main organ aku. Inna sudah aku tahan kana jipit sa punya badan. Kalau aku nda dapat manjawab, di anu lagi aku, dipukul lagi. Inna sudah aku ini tahan. Mawn sudah aku ini hidup balik pigi dunya. Kalau aku disoal yang aku jawab, main lolay-lolay sadja. Na, sakit sudah in badan aku. Kenapa? Kena sipit. Apa in sipit sa Magao? Tana. Ha? Tana, tana liyat ba? Okay, diam dulu kau. Okay, jadi, mga tuan. Tiada sa cepel ku punya mulut disuruh diam. Diam. Kau lah yang diam, tiada juga kerjamu. Itulah aku kerja ini. Okay, jadi mga taymanghud, andu' kailu in mga yari ini, komedi, ha. Daripada sadja, mari wayruun kamera bang bukun. Kamera ba yan? Laggu. Unu? Laggu na sin mata mu yan. Kamera. Bisan in kamera yan, kitaan kami. Okay. Superman! Apa kau minta? Tuhan, tolong pancungkan hidungku. Ujung aku si kumailu. Satu lagi, kajak kamu, jangan kamu bising, ha? Oke, satu lagi. Uy, katawa lagi minta doa. Baru Tuhan kasihan. Oh, begitu. Tuhan, tolong kurangkan gigiku. Sabab labi duwa di atas bibirku. Mungkin sekejap lagi bagi sama si bau. Aku lagi ba? Aku minta kau. Boleh aku minta, kalau kita minta-minta dikabulkan kah itu? Iya, dikabulkan. Oke. Jangan macam kau nangis, kalau orang yang nangis itu tidak itu kena sayang oleh Allah. Ini mau begini? Jangan, jangan sap, oh, besap. Oh. Jangan macam kau, jangan kau nangis. Jangan kau nangis. Bukan itu nangis, magmanis tu, Pang. Saya tahu, Bang. Kau dengar doaku. Baca kau manis. Jangan kau manangis. Tiada ba doa, nah. Jangan bicap kamu bising main duwaa sa kami itu. Tuhan, tolong kecilkan perutku. Karena tidak boleh sudah, aku talampau laksu. Aduh. Na, na, na. Na, na. Jam berapa sudah itu, Rang? Biarlah, wah. Biarlah. Malipis sudah jam 12. Aku itu sawal saja. Sawal saja, aku tapling lah kamu. Hah? Jam 12 lebih sudah, lebih sudah pula ini, Rang. Hah? Lebih sudah. Iya. Like only. Break it down. Okay, jadi manga taymanghud, bayta' mu na lima sa taniyu tutup pa 12 ra. Lima sa taniyu. Jadi 12 na labi. Sa' karna' mataud pa manga kakasi, manga paminat biya' sin kaniyu, insya Allah. Pag in biya' manga madlaw, ikaw na ba, way na inak mu? Okay, sari na. Ilog maglabay na. Sa' in kasi iban laka, salama-lama, atay niyu. At itong tumani-mani-man. Jadi bonusan ta kamu hangka jam, balik sa kambu. Kalau aku, okay na kamu? Kalau, okay. Kalau kau itu paminatmu saja yang tumtum sama kau. Kau itu kalau sama aku, buat apa aku mau tumtum sama kau? Okay, break it down. Sekarang, mangalay sudah kita. Jadi, in kaina yadtu manga taymanghud, komedi, ha? Hati niya pagpahikaru. Okay? Manga misan sa' magpangalay sa' bang biya' manga kuwan, makakaru sa' magpangalay. Sa' hati niya yadtu komedi. Ha? Ayaw na kaw maglawag, ayaw na kaw kumita manga artis Malayu, manga artis Tagalog. Yari ra in artis Tausug. Bunnal! Bunnal! Basa. Correct! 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 Wala' ka, nilalungag ilung niyu. Okay, yaun na para kita niyu. Sama janji terus kurasa percaya. Hanya dinginku mencipta. Hanya aku ini terbaca. Hanya ku yang mencari, bulan masih ada. Mungkin seketika aku bahagia. Okay, jadi awn ku na manga lyric. Jadi, biya' magpangalain na.